Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia AO·E channel-ona. Ripengrang, ia video-de an·ching a·ningchi kilometer 10 tu·e a·kol choenggipani gimin aro da·o dipet a·gilsako mandeni tu·batsrange a·kol cho·gipani gimin knangna. Beben anga iani bidingo Brinbaoe channel-o mijalo video tariatmanaha. Indiba mitamrang uko nikchina aro mitamrang ia AO·E channel-o knae u·ie ra·angchina. Maina ian dingtangmancha an·chingni knae aro u·ie ra·na nanggnigipa mingsa topic-ba ong·a. Uni gimin anga ia AO·E channel-oba iani gimin dingtangmancha video-ko tariatenga. Da·o an·ching skanggipa ia kilometer 10 tu·e a·kol choenggipani gimin knangchengna. Ia a·kolkon da·o China a·songo kitengaha. Aro ian dingtangmancha a·gilsakni ning·ani bakko explore ka·na aro study ka·na inemna China a·songora ia a·kolko cho·enga. Ian North West China-ni Tarim Basin area-o ia a·kolko cho·enga, jean China-ni dal·batsranggipa a·gisi Taklimakan minggipa a·gisio ia a·kolko cho·enga. Dakemna da·o dipet mandeni a·gilsako tu·batsrange a·kol cho·giminrara ian Russia a·songni Kola Superdeep Borehole minggipa ong·a. Ia a·kolko 1970 bilsioni 1992 bilsini gisepo cho·aha. Ia a·kolni tu·anian 12000 meter-rang ong·a, chong·motan kilometer 12-rang ong·a. Ia a·kolkoban a·gilsakni ning·ani bakko study ka·na inemna cho·aha. Indiba ia a·kol baita tu·roroanga, inditan ia a·kolni ning·achi temperature-rang batroroanga. Indaken 180 degree Celsius-ona kingking ding·anirang ong·angaha. Aro indaken ia a·kolko kitna jakkalgipa drilling bit-rangan be·aiaha, jrongangaiaha. Uni gimin ia a·kol cho·aniko Russia-ra dontongaiaha. Dakemna da·ode ia a·kolko mutukete ba nut-rang tekipkipe mingna Russia a·songara donaikuenga. Indiba da·o changsatai China a·songo kilometer 10 tu·e a·kol cho·aniko a·bachengatska. Ian ia video-o mingsa knae u·ie ra·ani, nisoenggipa sakantikon mitela.